Sugod iti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaa daw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 21, versikulo 2. Mabalin nga ipagarop mo ang naimbag amin nga aramid mo, ngam laglagipem ating tingitingan ti apo ti aramid mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, Kinapudno Ken Biag. Nalpas man ti construction nga awat mi, Susan. Awan man ti trabaho. Anya nga rod ngay. Talaga akasta Numalpas ti kontrata jay sursurutam a forman, talaga nga awan manen trabahom. Urayam nga adamanen sa bali nga awat jay forman nyo, tapno adamanen trabahom. Makapauma ti kastoy. Ti kayat ko, daytay diretso a trabaho. Lakay, kasano ko mga agdiretso ti trabahom? No kasta Amang mata... matno adamot bakante jay pagpapaayam a construction supply. Ha? Kayat mo ayat ti agtrabaho ijay. Katuwanan ano iso? Pilo, amangan no agreklamo ka iti sweldo ijay. No bilang nga minta makastrak ka ijay, minimum laang ti sweldom. Saan akas iti construction, awalugasot ti kadaal daw mo, ta skilled ka. Mano aya ti minimum a sweldo? Nasurok la at lugasot. Anya? Ay, naimatag. Iso a panunutan pa'y anaimbag no talaga akayat mo ti sumrak iti construction supply a pagpapaayak. Anya trabaho ita di asawam ngay Susan. Awan pa'y manang. Ngam pampanunutan na ti sumrak iti pagpapaayak a construction supply. Di istambay ita di asawam. Kapilitan manang. Nalpas kanumat ngaminan ti construction nga awat jay sumrusurutan na a foreman. Ay, ading ko aya. Talagang adda sa bali nga arami di asawam. Ha? Anya ti kayat mo asawan, manang? Nakasaritak dagiti katrabahuan na asumursurot iti dadya a forman. Saan pa analpas ti construction nga aramiden da? Kat numalpas, agsasaruno pa'y tinakapila a project da. Anya? Apay nga rod akas jay ti imbagan ni Pilo. Kat no adda kanumat madi na pasama kiti construction site da. Kat ti atap da nagaramid iti sana nasayaat ni Pilo nga asawam. Anya? Kasta tinaibaga kanyak dagiti nakasarita kakatrabahuan ni Pilo.
Sayang mat ni Pilo ano saan nyo gaya man akadwa nga agkon construction. Basol na matlang Nalalaing mat ngaminan ngam ni Forman. Naimbaglaangan tada panggadan ni Susan. Tanuawan, kasano laangan ti panagbiagda. Tsaka mo Lilian. Ngam no panunutan na naimbag. Basol ni Pilo ti amin. Malaksid nga isuro na ni Forman. Natakwatan pa yung ilaklako na ti daduma ang materialis iti construction site. Anya? Day tadagpay so. Nagpudno di gwardya ni Forman. Idi saan na simrek ni Pilo. Inaklon na asaan na nagtagtagari ide. Nukas dyan nga agipuslit ni Pilo iti materialis nga ilako na. Taibing bingayan kanumot ni Pilo. Ay, una yan. Di na ikat matanda di asekyaw. Saan? Inikan ni Forman iti may sapay agundaway. Nang runa, kat saan mo't anaamuan ti amin, no saan agapukan kwa na. So asaan na pinaikat ni Forman? Sigurado ka din iti dayta a desisyon mo, Pilo? Talaga ka di akayat mo tagtrabaho ka helper iti pagpapaayak a construction supply? Wen, kunak lang aruden. Ano sa kung ti minimum asweldo ijay? Sa nabale, ta diretso mat at trabaho. Ada manam na mapagsweldoan. Sana kas iti sitwasyon ko, asaklag sweldo. No day tayo dawat ni Forman asumursurutak. Sige. Mabalin ka di ti agdamag, Pilo. Anya day ta? Talaga ka di nga awanan ti awat yu a construction? Wenno, si kalaang ti awanan iti sigod a pagtrabtrabahwam. Anya mat day tang ibagbagamon? Sika, Susan? Mabalin ka di? Saan atila sasawam? Makapasuron kamat. Ni, apay ang makaungat ka ngay. Gapot akong formila di tanti bagbagam. Mabwisitak. No di na kahit ngagtrabaho iti pagpapaayam saan laang. Ngam saan kumamat akong formila di tanti bagbagam. Pilo, agdamdam Guston! lang. Maturog tan! Awan tumat lati serbi na kita ngay bagbagam. So maturog takid din. Nagpalingkay ka mat gaya manang Delia. Ay, Lilian, si kamot gayam dayta. Wen manang, nakitsanda akon anasapa. Ta isupay nga aramidak no madamdama. Uray siyak tane, nagaduta uray at trabaho ije balay. Ay, kumusta ngay da Susan manang? Kayat ko sa wan, ada ka din trabaho ni Pilo? Addan tain serot ni Susan kas helper iti pagpapaayan na construction supply. Kasta ka di? Wen, Lilian. Ay na, sapay la kumatagbayag matin iti dayja at trabaho ni Pilo. Ay, iso nga rod nga imbagak kan ni Susan nga ading ko. Abantayan na akanayon ti asawa na. Sa bagay, ada ije ni Susan. Iso ang makapagbayag mat siguron iti dayja at trabaho ni Pilo. Pare Pilo, dumagas ka pa tap nung makapag-istoryata. Kaya't ko kumamat ti dumagas, pare Rante. Ang amkak nga mga nasabidungan ti panunot mo. Nay, anya ti kahit mo asawan, pare Pilaw. Ay na, pare Rante, saan kan nga gindidam mo? Imposible adi mo maawatan no anya ti kayat ko asawan. Pare Pilaw, nanyaman tinapasamak iti sigod a pagtrab-trabahuan ta. Saan Ay na, kumamat... pare Rante, nabayagtan nga kalugaran.
Agam amutan. Sige, labsan kan dito'y paraangan nyo. Anyan ni Pilo. Madlaw ana sakit tinakam na. Ngam apay nga akas diti sa una. Kas lakit din siyak pa'y taadda basol na. Idinto ta iso tagdadata ang nagaramid iti saan anasayaat. Iso asaan kami nga agkadwa ita iti trabaho. Kumusta ti trabahong ije bodega ti construction supply? Mayat, awan ti rumbang nga pagdanagam kanyak. Ka-vibes ko amin, dagiti dinanon ko a helper ije bodega. Nagsisingpot dagiti helper ije bodega. Iso ang masiguradok nga awan to ti makaginuram kadakwada. Anya ka matin, Susan? Nagsasaw ka? Kaslakit din na alas ti ugali. Hani, saan mo't akas ti kayat ko asawan kat, Pilo? Anya saan? Naglawag ti imbagam. Sigurado nga awan to ti makaginuram. Na, Pilo, awan ti kayat ko asawan itikas dyan nga imbagak. Iso asaan ka kumamot agumura. Pangaasim. Di mo kunaan, apang panunutom pa'y laang ti sinasao ni Pilukan ka. Iso anak kaul-ulimak ka, lakay. Ay narante, saan ka kumaapa-apektar kin ni Pilu? Amom lang arudan ti ugali na. Masayangan lang amin kan kuana, Lilian. Nalay nga karpintero ni Pilo. Nangat nga to pa'y nga ti sweldo na ngamiti siyak. Iso na lang, takas jaymat ngamin ti ugali na. Imbagak matenkan ka. Saan mo nga ikaskaso ni Pilu? Bastar aramidam itinasaya at titrabaho. Maawatan ka, Lilian. Diyak lamaklo, nakaslakit din. May saak pa'y kadagiti makagapo. Nakapaya saanan nga construction ni Pilo. Baybay amon ko naklangarudan. Saan na balit at damot ng trabaho na? Sa bagay. Kan may mayat moten, amay may sa ti pagpapaayanda ken ni Susan nga asawa na. Tabareng no ni Susan a mismo ti makapagbaliw iti naalas nga ugali ni Pilaw. Anya jay ko ng Pilo? Manang Betty. Kasano ka bayag kan ngagpapaay dito'y kunang? Ay napilo, dito yakon abim maket. Nang rugi akasken ka. Aging ga nakita dagiti amo tayo ti kinapudnok nga agpapaay kadakwada. Iso nga intalek da kanyak to'y bodega ti construction supply. Kastagayam. Nabayag ka nga ruden na talaga dito eh. Dito yakon abim maket ko naklangarudan. No Jack Mariro, agarop talupulon atawan nga agpapaayak ditoy. Anya? Ay, nabayag gaya matalagan. Ngam apay nga imanugot ka, dito'y kalatan. Jack nakaadal, Pilo. Nagpatingga akla ang iti elementarya. Nasapa nga minapim musay dagidi dadakkel ko. Kastagayam. Dakkel nga roden ti urnong mo ah. Awan mo ti paggasgastusam. Talibre mo ti pagnanaidam nga intan ni boss. Ipawpawit ko iti kakaiso na akaanak ti sweldo. Mangibat-bati aklaan iti para kanyak. Kastagayam. Ay, Manang Betty. Aday bagakan ka ha. Sapay lako matamayat ka. Anya day ta, Pilo?
Dumngag ka na imbag, Manang Betty. Naimbag lakit din tanasapaan napan kami nakimisa kan ni Pilo. Ado ti matrabahok ita dito balay. Una kon ti aglaba. Tabarang maipamagakdag iti labaak. Tanapigsa ti darang ti init. Ilasin ko dagiti pantalon kadagiti ka. Ha? Ne? Anya ngay dahito adda iti bulsa ti pantalon ni Pilo. Kwarta? Sagsasangaribo? Sa dino Susan! tinangalaan ni Pelo iti kwarta? Mangala ka man iti... Ne, yag mo dayta. Apay ay aman nakibiyang ka. Pelo, nangalaam iti dayta a kwarta. Awan bibiyang mo iti dayto akwarta. Ibagam kanyak, Pelo. Nangalaam iti dayta a kwarta. Naggapo iti kumparik daytoy. Pag-purchase na kadagiti materialis iti ipatakder na abalay. No agpaiso ti ibagbagam. Kayat ko amaamuan no asino akong parim ti akin kukwa iti dayta a kwarta. Saan mo napakibiyangan daytoy kunakmat? Labam kit din dagiti murang. Tapno adda serbim. Makapasurong ka, babae. Ay nasusan, agpalutpot ka na imbag. Amangan madamanin sa balingar aramidon ta asawam. Manang. Sapay may sa ti pagpapaayan nyo. Sigurado mairaman ka no anyaman ti sana nasayahat nga aramid ni Pilo. Sapay la kumatabidot ti atap ko. Basta agpaliiw ka ading ko. Narigatan. Amangan no anyakit di ti mapasamak. Ika gumaak, Manang. Bareng no saan pa'y analadaw ti amin. Papaayaban na kano ti amo mi. Apay nga ta. Ay, Diyos ko. Sapay la kumatasaan apud no ti agparparik na kanyak. Ni matmanang Betty day tamasabat ko. Nagapon samot lang iti opisina ti amo mi. Manang Betty! Si kamot gayam, Susan. Naggapo kayo dita opisina ti amo tayo? Wen, Susan. Kinasarita nak ti amo tayo. Pinapanaw na kon. Anya? Ngam apay, Manang Betty. Maamuam tumutlaang. Taamok akasarita na kamat. Dua kayo kon ni Pilo. Anya? At dapay la ni Pilo nga asawam iti opisina ti amo tayo. Mapan ka ijayan. Ija iton ama amuam no anya ti makagapo. Sige, mapanakon, Susan. Diyos ko. Huston sakit diti agparparik na kanyak. At damanen madi nga inaramid ni Pilo.
Ala, mangantan, Pilo. Anya matanti kastoy. Awan pa'y naimas ama sida. Saan kan nga agpili iti sidaan? Agyaman ka kitdi. Tada pa'y maipasangok kan ka asidaan. No adda pa'y kumatrabahok. Adda kumalata paggatang ta iti naimas ama sida. Nga uray awan ti trabahom. Susan, Ngam agpada ta itan nga awan trabaho na. Gapo ta inraman nak nga inikat ti amo ta. Gapo iti naduktalan na nga aramid mo. Tirigat na, Pilo. Saan la adata tinaikat? Nairaman pa ni Manang Betty anabayag anak pa ay ijay. Nairaman gapo iti naalas nga aramid mo. pakawanin nak. Susan. Aklo na kabasol ko ti amin. Idi pa'y laeng, Pilo. Ibagbagakon kan ka nga ijam ti saan anasayaat nga aramid mo. Pagarupam akanayon ka a husto. Idinto tagdadata mo't abidot ka. Ta iti kaano man. Saan nga agbalin a husto ti panagkusit akas iti naramid mo. Pangasim. Husto ko man, Susan. Aklo naktibidot ko. Kat sapay la ko mata mapakawan nak. Agbaliwak, Susan. Bareng no saan pa analadaw ti amin. Agbaliwak. Tapno awanen ti sabali ang mairaman gapo kanyak. Ikarit dayta. Bakit? Ti saan anasaya at agalad ti masaknan ti mangisag maktumetlaeng kan kuana. Ti makapaladingit, kat no adda pa'y sabali ang mairaman, gapulaeng iti saan anasaya at nga aramid. Papagayam ditan ti naggibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.